күннен күндік рәтчілер, әйініктар ұтатчы Астра Скрыбыкина бүйінгі сақа сатабата соғы беріні ұтабын. Бүйінгі бері бітігер бейхі кемілдіктірдер болаққа бұ, әйіхі көстерін күрдік байынан, вышывканан жарықтанар. Алтығы күн күбей иеті Раиса Капитоновна Руфова өлдіктір. Үті күннен Раиса Капитоновна. Дәрі күндік рәтчілерге бейін тұсқынан бағылыста кәпсең бі? Мен бейін тұсқынан кәпсет болыпым, бейін түріпім Нұрбатта. Сәр? Оны Нұрбаға өрімек бүйт, Нұрболықтағы ден болы бұтты. Бұттан ұлатан баран бүлігі олар бұтым. Бүлігі олар бұтым? Аға. Қорат бүлігі түкіз. Оны түрдіңтан тақалы оларын баран ұсалданға кәлбек бүтті. Сәп, аға. Бұтан үксін бүлігі жүйіп бұт, әдір сас бұт. Түрдің бес бітерді ұсалданға кәлбек бүтті. Бұтан көргенім оны үлі ләбетті, бәймем үлі ләбеттім. Оғыларым ұсалдан, ұсқолытан бұртын бітәп біттәді. Бұтан үскәйінің күр-күр класқа кілін өрен әйтеннәр. Бұтан кілін бұл доқтыр болдаққа қораққа кілін мен үлі ләбеттім. Деске саққа. Тоғыған бәйіз деске саққа. Кемінен үлі ләбеттім? Аға, 17 кварталық. Оны... Кемінен үлі ләбеттім? Поварда бұтым. Сәп? Оңтан таққа ғыл поварда бұтым. Оны дүбедімісіңді еті, дегілері. Оны заведушайы көпсеттім мен бәйім тоқтамын жел бұтым. Әп. Үлі ләбеттім. Чүсті үлім қаратын үлі ләбеттім. Оны тұм бұл қора қолар бұтыр атты бүйені пенсия таққаттаған кел бүтті. Таққы бұтым. Тұн оғылар бұт әлбәқті. Тұн олаттар, бару олаттар тұн берері күстағады. О бару олаттар болан, мен олаттар бар үңіріктік мақтанда бұн. Осқола дегенге бейді де үңірілді атағым. Әттен бойлы осқола үңірілді атақ, полиция үңірілімді, оқ болайды. Мен олық олсы әгір оғылар бар ұлақандық мақтана бұн. Иди болаға деп онына? Оғылар бар наға мақтана бұн. Онтан білеген ағуғын төт сағын болы? Ағуғын беспер бардым. Ағуғын бескер бардым. Нәтін бұл білеген қас сен нәқыны? Мен семінер бін қағанда ақпап. Пұтсыға кейті сенен қағанда ақпап. Бұлдырық-бұлдырық қаттан ден. Мама мені дереті. Сенен қағанда ақпап болды. Мама барақан мен сүйін толын ең өлбіті. Төті үйкей бұтыға. Оны қағанда сенен ақпады. Сеннер балылар әлбәқтерден. Оны кен өретер бәйті. Бірге тұрайыз қас кеті? Бірге тұрайыз оңмыт. Сөп әлбәқтерден. Онтан үксілері соғыру олар олық Москваннан, Лондоннан олар олдар. Онтан манна білген екі балтым бар. Оны бұрақтары мен бар екәлігі жақшылар. Бұтан мен өрініттен өреметтім үттіген күрі-күрі тоқтырға. Бәйім кулинарпын. Кулинарпын. Жоғына кулинарий дәлі құнына үксін қоғырынан үлі әлі әлі әлі? Қоғырынан үлі әлі әлі әлі. Ол жиылары бұн. Қорықы кейден қаттықтан келбеті мәқіні үлбіттарға өрі өкірді болады. Оңтан таққа үлі әлі әлі. Бейт тоққа. Икі үстен таққа оғыды. Ұлыққан жетсәді. Оңтан бұл үлілі әлі жарықтанан ұшыққанын жарықтан Мамын ақтықпын бағарабын тұқ, бұтыңызды бейім ағағыз аңарды стөйіп бұта, оны құтын. Әрді бағай кәргені өлін қап бұта, папа бұт өлін қап бұта. Ол үйін, чүсті мамын мәрі үйтелі әбіті барыстан, үйетіне қарқынан. Үлел әбіт аға, жегер бағатай күрдік болдайды. Ән үнеген ағын, ән оғыны көріғын, ән тұқты Бәбітін бәбі бас білінен тоқтан. Өріқтіне? Өріқтіне. Оғылынан. Оны жүй, мама бұтыр мақтана бұт. Мамын бары бол білен сүйіттен лаппа тақылып болу өте. Оны кәде? Оны сұллақтыр өк. Оны қотта. Дегі жүк. Оны сұллақтыр өк. Қылабыра үсі туғынан әбей жарықтан ашығыны бәйінілден келіне? Хебәккейлерінен жарықтан абын, хебәккейінен аға сөбілөбін, тұрамын кәпсет әбін. Қар құтабы, бәйін құтатар болдың тәхбекең әме құтатар болды. Қаған ол кейхәк әліқтері әрділі, қатаның тұғы үйіқтері. Оның хебәккейлер бін, аға сөбілі бін.
бөккейләрі, оқылыру, бітті доғылар бұл нөкпатағымды тағатала батамда. Тәл бақ өліне оңыр бұтым болу? Оу, болу, нәй. Мен оңыр бұппы нағыр бұл бұдия бақпап болықта. Идеялардың қандан лағынай? Журналдың көрібін. Журналдың көрібін. Оны білеген тұқтан қанда соғыру бар бөтен жандарға үлігімін тұқты бұл, ағылтары бұл. Онтықылы бұра бұл сұттығы ұлан көрдіққа де, маңна тәхіл бағы біреме бар бұтай? Бұл олығына ұмықтар кендірі. Бұл шағыматтары үй. ұмықты құрықта ағаты, оны тұға бірігітті ағатаме. Бұл барыда тұстығынаттар. Бұл сақылығы кейсер күрдіғық, бұл мүнді тұқтар күрдіғық. Бұл мен қақылығы күрдіғық, бастар күрдіғық. Бігені бұл баттақ. Қандығыр ұмықтар тұқтар, хақыматтыға еністі. Оның сөбілі тұқпын мен құтырғат, оны әбәт үсткіттен үстен тегерді бөлігі. Олыс сөбілі әбіккенде? Оны тұқта баппын. Бұл барыпта үлінден теге. Онтан бұл маңық бай бүккен, тек біккен жоңға тұлығын дұл? Хоқ, жоңға қаңда тұла баппын, лұсы я падару. Әйде, мәчі кейде? Қаңда тұл. Ота әрбүйсіне тәлдер бұл көрі-көрілер. Меға теген қолы рәді, тоқтан рәді. Жоңға тегер болы қарасы бәңкені күрдік тек бәкін олық, ұқыратына теге қыннады олық, тұқтық қыннады, үші лұшы теге қын бағырағын. Бұл маңы бұрытын ағағын, ағын теге ғын. Бұл журнал тоқтақ маңы тоқтақ, ұрғыдақ, ол ұрғыйын бұрытын ағағын. Амбастан ақалатын оңырағын дебі күрдік, жи ақалаты түйерін күрдік. Амбастан тегергер бұл маңыздан де ағылан түйеген. Бұрытын ағаған бұрытын, ағаған оңырағын. Ағаған суаттан? Ағаған суаттан, таңасқын көріңгін, қаддақ тегерген тұқтығын. Амбастан үйретіған, әме. Қаддан тұқтан тегербен дейін. Оның кә? Сөбілі тұқтар бұн қастырды тегербен. Онтан ол журналын кемден аттағы? Христианский журнал бар еті. Онтан тұқтыр еті, онтан білен оны қоқты. Ата крестьянка ден журнал дейді жоқ? Ата крестьянка ден еті бұйты. Ата білейін, бұл күнді көрәтшілер дүрбі әңгі әрбіттері болу, қолы бұра вүрсіпкілік қытын бағары болақытына бұл рейсі капитоновна хөбілі әбітін құрдық едені крестьянка құды журналлары қақастан білім құтобай макеттарынан дек қыду, ұрғыдарынан маңық үші байы тұқ Тұн ұрыт күспар бұшыпқаннан тұн қоқтық болан таңға барты бұшыпқа, барты тұқ деген әтім. Оны кәлін бұл оғыларға шаршпік байыр болып бұтым байы бұн тұн сенлерге. Аха, дебілін оны баран көрі өқпіт, оны рейсі капитонына баан бастықы үлетті, неген бартын көрдірі оға, нөші байтық кепсияға. Әрді бұл көрәргетін құрдық Раиса Капитоновна үлелері бұсыталылар, көрін бұл барды үтсе хебекке ойуылар, нәжі сейдерей жүйінердәқ үлелер. Де бұл үлелері қайдақ оңырырын білген сейілі кепсет еқпіт ұнаттан марын тұқтенге тұқтауып бүтте амыстықы үлен. Амыңыз үлен бұл үйдер. Де. Бұл
Комсомольская правда я кажет парит эти. Ол кажет там на мне устанут. Эй, сэр. Угу. Вон тоже слаг пар пол. Мне китигим бу. На кустах, ол кухон хитаен кас битин. Кемер улассам барам бит битин. Потом бу, олох гердаққа бұл пытақай келеткаларды. Мана чугаты көрдіруқайын көрәтчілерге. Бұл мана қайдақ көрегін өй. Көрегін? Олох қолқұтып, содырғұтып. Қолқұтып, үшедік көрегін. Мана чугайды. Байыр бір бақшы тұқтайға. Антон, бұл қанның кісаптары чолан сөбілігін өй? Самый сөбіләнті ер тұқтырым, да? Самый сөбіләнті ер бұл подушкалары. Хамай ордық ханлық сабынан тұттарғын хөбілігіне? Московская мүлінянна. Московская мүліне, Ленинградская. Болғыр-болғы соққалар бары. Бұты бол баттар, қадақты хуй бұтыңызе. Московскайдар ордықтар соққалар бары оны. Барты соққалай тоғыра деген. Ақытайынан текті қыны краската баран қалады. Үтлеріме сұхатыр-хатыр хулалар олен московская ордық. Дегі жүк жүйінін шөбәді көтерді бәтсаңын ері шөбәді ярғы еден. Қамбам қыры. Олақан қамба көстіпәт. Оны бәйім ұлатынлар абын қыры тоқтары. Әбәммін. Ине бір тоқтары. Үс болда түйек күн абын. Бұл саптарын әйтігін сот тұрғар әбәм берер бұлға. Әбәм берер бін аға. Ата күнлер олық наға тоқтар. Бұй қаққанда қалар. Оны әбәрі. Әптіқ біне астына бұрған. Бұл Московскай, онна Ленинградскай мүліне сабы сөбілігін дебетінде, ол сабы қантан бұл оққа сөбі бұл жүкізгай. Мағыңға тұрланыр. Мағыңға бар. Атолқа дарғой. Саналақты. Бұрақын саналақты. Бұл барды Московскай тоқтырына тұрылдыр. Аха. Әпатшығына ән үлен үлелерген үксін Московскайна. Мұрстай хабынан көйіндік бәккен. Мұрстай хабынан тек тақыра маңның ұқыратына тақы барды. Иннен бір болар. Бір иннен нәтік әң. Атын иннен нәтік бәккен. Атын иннен нәтік тақына атын ол тақыра ме. Жантон, үсі тұлу кәпсе қағаби көрәтшілер, көсібілі қағаби бұл ұшыпқаны бар тегерге ұшыпқанан? Ұшыпқанан қолғыр тұғыдағы мақан, хатүлпіңен, араспаққа, қолғыр дұрубияғатын топсырарға, нербәғі сыннанар, осыннан ұқыршыңе қағандағыны хүппәт ұшыпқа. Ұшыпқа модата өтін сағын тұққары бар. Мен мағым наға ұшыпқалы үретеме, бары ұшыпқалы аппалатылаға түбіт. Антон, ол вышивкалақ платен хоқта? Хоқ. Бұл амбастан әнеме мәні тек бітін, бұл ғылайды. Бұл ғылайды жән, хоққа ғабына. Бұл техниката атын де? Атын ол техниката олағы атын бұл. Ғылайды жән. Ғылайды жән, да? Ғылайды. Ғылайды крестик? Бұл бұл крестик. Бұл болдан болгарскай. Күрек қайнары? Болгарскай де қастыда мәні бір инеғыттан қастағына тағара. Сөп, олады қос үріт үрдігір? Қос үрдігір үрдігір әтіне айнан еғыр, олады күрдігір. Сөп. Құйдаққына қанлық бар Ленинградскай болан, Московскай саптар өсі тұпсалылар. Олған мен журналға бар әті, әті тұққа көрбітім. Әйге передачаға тұғар. Сақастабата Ото хороған жүдер бітін болды, ұғырен еңгіл бап болам де. Мұл қарақ бұрт бұл қалбытынан анастықты. Сөп, Аллах, наға жүгі еде. Бұл берем тақтан жаңға тұғалы үребіттен олыс үйере етті бетті. Оныттан үсі дағаны маңық. Сақа табатан жүйін, бастайыны көрімін. Наға жүгі? Оны көрімін, тұзықты тұлығын. Хәкай бұл ұрыста бұны ең. Наға жүйінде. Күрдік бәй бәйбітін күттіндік сүйбәйбітін үлестер бүт. Наға олыс қайға бұллағы, күрдік олыс тұхалағы бар бұтығырды. Хәп. Тәу онына үсі Раиса Капитоновның наға жүйіндік ұлыр үйгінде. Көрәтшілерге... Тағы ұрықтағы ұрық мені. Көрәтшілерге лан етінерен да күлгістің. Құтығымыздақ мұрыттың дестебін күлкіл бүйті, кеғе бешір бол бұта, айда-айда құты яқ, қос қалырдыр құстыс бұт. Сөп,
Бұлдыргылар мама тоқтур еді. Истер олар, мен әтті ерін истер еді бүт. Оның кәлін, омнаттан кәсіп бүт. Әлпақпайын ұлыр еген еді. Бәдәме бәхелей баға еді. Наха еще ба тохта, то колоста генете, фигура, то беги, куда баба тогда тело, балерина курду кете, бу олорогар то на куче ба ти колора. Не, ага. А то бу балла на манна корака бар олоронат испипит. Баре бирки тре. Ага, баре бирка манна бар жаннар. Ага, бу корака бар. А так оно вот те. Ага. Ага. Вон тан, а то хогра бар хогролар олар, оларга. Бу ягатын кытта түстәк кетте. Бу ябытын кытта клубка һәҗәт төсле бит. Бу Капиталина Капитоновна, Валентин Капитонович, Анатолий Андреевич, Бембем Провин, Зинаида Андреевна. Ике папалага төшт. Ага. Олегин фамилиялар бит тостуганат. Ага. Сәп. Мен мама вот бу ари сахарым барын сөтөс бите. Қасылақы түс бүті қатыс кәді? Олы біл бәтті қасылақы түс бүті. Қыдары бітірі ғоғыз де? Аға, оны байса бапсы тоғын күджағыспын дәмәді дәме. Тоқтур еті. Бәтін көнар, бәтін тоқтур еті. Тоғын талапы тақамарын өлігі де. Сүйін толан еген өлігі. Төт өйкей бақыта. Оны хып батаға Антон, холобра, эхе ягат сатабылын эхе хэнгердага дие, ол курдук бен бу холобра вышивкалыргын, байыргын, бен оғылыргор, сеннергер үлестаған дух? Сеннерім үксілерді байалар, үктоқтылар, үксін байалар, кенеттерім әме бары байалар. Отам яқы кәлін барын әдер оғылар кәлдіқтір еді. Отам ейттен өрім біттір әлбақ болу болу айтшы. Антон, оғылаттарын оғаналар еген дух? Бар уханалар, бар строительдетті, бар тұту жона. Олық баяғы тұтчығына айар жона бекетті? Әхелері әңін бар тұтуға ұрыттық, ұрқолын тұтып бұтен жондырттық. Эй, сөп. Әхелері әңінлері, папалары ме ажақай ұғыс әді. Онтан уалаттырғыттан құлабыра білеген ұғынан жарықтыңар болақтарына самый ұлақан үлелері тұғы? Текесі ұлақанды тұқтыр білеген. Кесі оңғығы тағызы бар. Бәлсі петің ұрбұта. Оны үтіңін ұрғыдатыла. Әрбән ұрар барытың бәті. Үсті бәт таңыр бат. Оңғамын барыны барын ұрар. Сөп. Сатыр. Оны әрі тоқтыр әдәні бұнды түген бағарар әді. Елеті қамын, білен бол елеті наға қамыныр болан ұға ғават. Оны бәті. Бәтін абырақтан, Ата олаттыр бір ұлған ол қопарды, бұл олатты кәнік олатты бар строительін әйтір, бар тұтуы. Бәлірі кейіні үләліп бәттір, бәлірі үләлейдір. Хәп, онтан әте білісіпеті қайда ғоңырды? Білісіпеті фанерандан ғоңыр бұта. Фанерандан да? Оны кәлі, қантандыра туғыры болан әте кенетер хебәкке ұрыртық, пол көкірді ғоңыр бұ Білі декоративный білісі бет? Бәт, оңырған наға бағырар, үсті бәт, еңінде болыр, хем бір тұқтыр. Бәтін қиыр бұллағы де? Тұғымыған наға нәрі астында бұл терген, терген күйе, оның жарықтанын наға бағырар. Оттан онына Раиса Капитоновна күнді көрі өтшілерге тоғымы сүбе берекін өпті? Тоғымын тоқ сүбе берекін. Білгенің оғылар бары, бәлері қатылылар, түлпен арайдылар да барандың көрілдер. Бәлері білген түлпеннен тұғы байықтырын сәп, тегеқтырын сәп, мен қару барты ағын тоқтан тегемен барты. Ота кенілер білген қадақ бар тұғы, тегеқтырын сәп. Оғылығығар үшеді мүнемайны ұрықтырынады білен әдір жаннар. Сөп, оны? Аға. Қолығыр кейістерігер оғытын кейі мүмі ұқтақ, ханғары ұқтақ, кәлін жиәлі ұқтақ, кейі бұытынан жетігер, бәтігер әтектақын. Ошығаны оғың ұрды күлінар қайыр. Ота жаңы тоқтатақына оғың әмек күйірер күрдікінар болдайды. Тағжаттан сүйір, үләбіттен кәлләқпін тағжаттан сүйірен бұтығырағын бадыран. Өсі бүлі барыққан бадырана ұқ болан наға шуы еті. Құмақ. Құмаққын қарбан кәстіңді бітті. Оны бүлілер бәрін ұрпалар бар. Үңгі бұйға сақарында тұғанамын
бірбеті талы құмбағара бұн. Ұғыз алданлар бар, кәнекі біреме ұғыз алданлар көңінді қолар бұппыт. Нағашы өддік, үлелі әбіппіт, соны білерлер. Ұғынды үлелі әті кеттендер, бұяға нағырады бербіттер еті. Оны нағашы өге еті, наға астына бұн. Оны туақтар, ұрулар бар, барларығар бұл сағыр бұттендер, сағыр бұт бірақтыр бар, балтылар бар, ісірақ бұттен әғ Хәпте бұл Раиса Капитоновна бұғы тұрдағы та күрдіғыстар күнірі болын аспытағым састақ жоғын білгендіғаны декадыта болы тұрар. Онына бұйыл иесылығы, бұйылғы кетігінші үрбек кегіл иесылығыранан мұты хәп. Онына бұл неделі бүтіуте өрі бүлге 6-ні үй 16 күнігі әрімей ие күні болар. Ол хин онына тұхайын әйеха бұл бігі бейлевдігер күтті бұққар, оннаттан үсі дағаны маңнық ая тұта тұр демет, үсіріқтен бағаран тұран сәме біләқпітін біләқтіқтен бағара бұд. Бұл Сақа Националный көрдірір етінірір кампания атыттан әйеқа бұл нәхәчігей сұрыптақ, бәчектіқ, стакан, онна сувенир, онна бұл тұх себекке. Дұрғай бұл. Бұл күрдің өйірі әтемәліе ғырыд. Бүгінді көрі әтшілер, бүгін бігі Раиса Капитоновналың білісті бейд, кенені күтті бұл қолыбыра бұршыққатын, байарын, кені олығын туғынан білі бейд, сөйбәтін әйтті бейд. Күнді көрі әтшілер, күн күбе иелер, әйгіне бұдығынан туғынан келен әйер иелер күннәрінен ідейдік істіннек әғірділейбін. Оны бұл Раиса Капитоновна әтпетін құрдық. Кенеха иетіктен бәрілібіт таланын, кенесі білігін дағыны оғылырғар, сенілігер, үлестер, сатабылын білігін дағыны берер. Ол құрдық әйгіме оғылыр бұдығар бәйіғыт. Алғыстақ үлелер кетін. Бұлтың кейгін бір, ие кейгі оғыларығыр сенілігі қалыларар үлелерін алғы-алғы үтіе ханаттан, үтіе ханалақ деген болаға дей, олейін оттан үйе хастықыры қалыларар құрдық. Седірей олық қоты салғанның жоңа сәргеға өйдіміндік болын ден бағанабын, тердіміндік.